Kwaniki. Instagram keypad warriors, zukwanike. Facebook cheap blogger, zukwanike. Ele ihe gbasara gị with Edochie's family? Wetin concern you? Wetin concern you? Can't you rest? Can't you rest? It's more than a year now, you people are still coming out to fight people. But gị wụ onye, you're not friends with the wife, with any of his wives or him himself, but you keep on talking, you keep fighting. Blah, blah, ta, ta, ta. Zukwanike. Rest. Rest in Jesus' name. Rest. Rest. Onye kwu okwu, fam ife ya. Onye post, fam icha ya. Meanwhile, you have your house, online in-laws, you know, your papa married 10 wives, so your mama, rest in Jesus' name. Rest. Rest. Rest, man. Abịakwala n'ọnụ. Rest. Amusu. Unu ncha bụ amusu. Ma ndị na-epost epost o, ma ndị na-ataịpụ ataịpụ o, ma ndị na-anụ ọgụ, ma ndị One na dem dey call Mgbeke feeling funky. This lady wey I just see now wey talk finish na Judy Austin friend. She recently come outside to come put up this video. Dey talk say people dey drag dem Yul Edochie's family. People dey drag am. Bloggers, Facebook commenters, this, that. If dem no bring their matter come outside, people go drag them. Make I even yarn una the one wey be say Gistlover talk about this particular family wey make this Judy Austin friend carry her kolo come outside for the internet, come put up this particular video. Una know say recently, never too tey wey be say Yul Edochie pikin kpai, and dem also bury am. So after everything o, the burial and all, everything go waka. Na Yul Edochie come, the thing really touch am anyways. The thing touch am, e go touch am na im pikin. E come lie low, as in e wan just stay away from Judy Austin. Na e tell Judy Austin say for now, make everybody just stay im own for now. At least I need to just gather some strength. You know, the emotion was much. All those things. E just tell Judy Austin pack well one side. And that one na person husband, professional in taking people's husband. Na im she be. The thing no gree am, na im she come go meet her prophet. Her prophet, according to Gistlover, dey for Owerri, Imo State, dey for Imo State. Na im she go meet the prophet o, come tell the prophet everything concerning this Yul Edochie. How Yul Edochie take tell her say she should stay one place, make she pack well for now. The prophet come talk say, "Okay o, nothing happen. Tell Yul Edochie to come and see me." Na im Judy Austin come tell Yul Edochie say, "Ah, my prophet o, he talk say he wan see you. Sake of say he wan give you some kind message." Yul Edochie come say, "Well, I will not be able to go to that Imo State. Go see this your prophet. Give me his phone number, make I call am." Na im call the prophet. My people, make una dey listen o, this story long well well, no be small. This lady wey una dey see like this, this lady, she don do many. As Yul Edochie come call the prophet, na im prophet come say make Yul Edochie should come over to Imo State where he reside, make Yul Edochie come see am. Dem get things to discuss. Na im Yul come say he can't able to come. Yes, he can't fit come o. He say no go fit come sake of say he just lost him pikin and dem just do the burial, everything, the emotions, he can't come. Say no go fit come that place. Na im prophet come say, "Okay, no problem. Pack well. I go come meet you." Dem come do arrangement wey prophet go take come Yul Edochie house, come see am, make e give am the message, everything. I forget to tell una say when Judy Austin tell Yul Edochie about this prophet, im tell am say the prophet say person wan kpai am. She know say Yul Edochie don tell am say make she pack well one side for some time. Na im she come bring kpai own enter inside the matter, say prophet say person wan kpai am. Back to where we dey. Na im prophet come come Yul Edochie house as dem don schedule o. After the visit and everything, when prophet wan leave, prophet come dey prophesy o, dey tell Yul Edochie say, ah, Say your first wife wey be this, wey una dey see like this, this beautiful Queen May say e wan kpai Yul Edochie. She wants to kpai am o. Even their pikin wey be say e kpai, say na beautiful Queen May cause am. I hope say una dey understand. Say beautiful Queen May na im cause am. Along the line wey be say beautiful Queen May e wan kpai pikin wey Judy Austin, because when their pikin kpai, around that time, Judy Austin get belle or she just born, something like that. So the prophet say the target was Judy Austin pregnancy. You understand? Na Judy Austin na im beautiful Queen May dey target, but something come do something, one or two come happen, na im the thing come go, e come backfire, na their pikin na im come kpai. And right now, as dem dey talk, dey talk, the next person wey dey in line na Yul Edochie. My correct people, this woman wrapper wey call himself Yul Edochie, this baby pampers, adult wey dey wear pampers, na e come call her, his husband, abeg, shey na her be na, e come call him wife o, e come call him wife wey be May, say make May come, come dey para for the lady, say so na her plan be this, this is what she has been planning. She want to kpai am, abi? Na she even follow do. Ah, May just, she was so shocked, sake of say she already dey in pain. Their pikin own wey be say happen, e dey pepper am. Shey na her marriage wey be say husband go carry wife come inside without her information? Na through bloggers na im she take hear am. My correct people, May was just shocked. She was so, so shocked. She say how she go take kpai her husband? Her husband, the husband of her youth. How she go take kpai am? Which kind lie be this? My people, Yul Edochie para no be small. And that thing na im come make Yul Edochie come change his decision, because if you check, when pikin kpai, im delete all his Instagram pictures, post to everything. Yul Edochie remove. Im Instagram page was just blank when im pikin kpai. So as this prophet come tell Yul Edochie all these things, my people, na im this man come do U-turn o. Im come do U-turn, go back to Judy Austin. Na im dey make am una now, every time if you dey check Yul Edochie page for Facebook, you go see say him and Judy Austin dey come outside, dem dey sing, dem go dey inside their car, just dey sing love song, dey sing different things, dey do like two teenagers wey just fall in love newly, not knowing that these people are agadis. My correct people, the matter e no end there o. Abeg, I no wan make this video long. I go end am for here. I go come back, come do the part two of this story. I go bring una more and more gist concerning this thing o, after Yul Edochie don do U-turn, and concerning the divorce issue wey come up, wey some people say May Edochie don divorce Yul Edochie. We go torchlight that one for my next video. Abeg, make una no forget to give una babe, make una no forget to give me super thanks and super chat, my people, to support me, and also subscribe to this channel. Thanks for watching.